Пайтақтымыз орайында жаңадан ашылған Флориэл гүлдіканында сіз офисіңіз һәм үйіңіз үшін мөлшерленген бір-бірінен ажайып гүлдерді таба аласыз. Бізде тек жергілікті гүлдер ғана емес, ал Европа мемлекеттері, Голландия, Италия елдерінен келтірілген гүлдер де бар. Манзель Алайрдысынзар көшесі 3Б жай. Мағлұмат үшін телефон 88 кодыменен 354-07-24. Мен өз офисіме һәм де күйеуіме ұнаған гүлді Флориэл гүлдіканынан таптым. Сіздерді де Флориэл гүлдіканына мұрат етеміз. Себебі бұл жерден өзіңізге ұнаған гүлдерді таба аласыз.